Alli, eitt stig í dag, hversu svektur ertu á skálanum 1-10? 11. Þetta er bara fárulegt að við hefum ekki náð okkar fyrsta sigri í þessu leik í dag. Fáum okkur mark úr fyrstu leikatriði og hérna sem við erum bara gest held í öllum leikinum sem var. En munur í dag er hvernig við brugðist við því, sýndum mikið karakter og stjórnum sem leik alveg frá atilu. Og áttum bara að taka þennan leik í dag. En já, bara menn eru mjög svektir inn í lifa. Þannig að það er nú verið auðvitað svekkjandi að missa þetta niður á augu stundu, þá er þetta að taka eitthvað jákvæmt. Spilamennskan var góð og þið voru einfaldlega miklu betri í kvöld. Við erum svona farnir að sýna okkar rétt andlit og eftir leikina móti IPVAF þá svona hópa okkur aðeins saman og raun og verið bara núllstilltum okkur sem lið. Og hérna, síðustu þrír leikir hafa bara verið góðir. Okkur fyrst við átt að vinna upp á Skaga. Svona alltaf fínt bikarsigur og svo leikurinn í dag. Gríðilega svekkjandi að hafa ekki fengið sigur í þessu dag en eins og segir sjálfur ef við getum tekið svo margt úr þessu leik og ef við spilum svona eins og við gerum í dag þá er sigurinn að fara dettinn í okkur. Nú skorað þrjú mörk sumar, gæti Jósa sagt eitt, þetta er áhyggjefni að þessu einu menni sem getur skorað þessu liði? Nei, ég held að skipta engu máli hverju skorað þessu liði. Það skiptir bara máli að fá þessu sigra, það er málið. Það er nú bara gott ef það er einhverjir sem er að skora þessu framherjarnir, við eigum að vera að gera það. Og við fundum okkur vel saman í dag, ég og Gaddi og hann leggur upp markið á mig og skora sjálfur, þannig að það er flott að vera með mann sem tekur svona mikið tísin. Nei, það er ekki dáeggjandi, þetta dettur hjá öðrum líka. Þeir meittur, hvernig er liðaninn? Það er ekki næsta líka sunnudan held ég, það verður, ég vonandi þetta er sama að vera að stríða mér í fyrra, allt tímabilið í fyrra. Og ég raun og verið að missa allan veturinn á þessu líka á þessu, þannig að ég ætla að vona þessi bara smá strengja sem ég fæ hana. Lærðin svolítið af síðast tímabilið þar sem ég var svolítið heimskur að vera að spila á þessu þegar ég fann fyrir þessu. Þannig að núna bara tóku engar áttu út af og hérna, ég ætla að vona að þetta sé ekki að fara að koma aftur í ykkur rugl. Þeir með tvö stig á botninum, er krísa í Árbænum? Nei, ég ætla ekki að fara að kalla fram krísustig, ekki eftir svona framistöðu. Það er hérna, ég hérna trú ekki öðru en að við förum að halinn sigur núna. Það er allan að mikil trú í hópnum og hérna, það sést alveg að menn er að standa saman. Leikmenn og teimi og allt, þannig að hérna, við hefum alveg fulla trú á sem þá.